Matthew Sutkipana Thupha, bung 23. Jesun danthu sun ho le Pharisee ho ahousal. Chang 1. Hichun Jesun mipi jah le aseijuite jah a, chang 2, danthu sun ho le Pharisee ho Mose touna muna tou ahiuve. Chang 3. Hiche jeh chun athupeh chanseu abonchan bol un lang nitsoh keijun, ahin athilbol bangun vang bol hih un. Ijeh inem itile amahon asei chu aseijun abolji pouve. Chang 4. Amahon pohjou hoi hilou pohgih akanun miho lengkouva asemun, amahon la akhutjung khatchan jong thamloh ding anom pouve. Chang 5. Ahin amahon athilbol jouseu khu mi mu dinga bou abol u ahi. Ijeh inem itile amahon thuchin bom kibu le akibeh ho cheng u khu apeh letsah un, chule aponmang u acholsah un. Chang 6. Golvahna a munpi pen, chule kikhopna in a touna pipen. Chang 7. Kailhanga min chibai aboh dingu le Rabbi ti min hicheng chu adeijun ahi. Chang 8. Nanghon vang mi Rabbi kitisah hih un. Ijeh inem itile nangho nahilouva khat aume, chule nangho nabonchauva sopi khat cheh nahiuve. Chang 9. Vannoi leiset chunga koima pa sah hih un. Ijeh inem itile vana napau khat aume. Chang 10. Chule nanghon mi lamkai kitisah hih un. Ijeh inem itile nalamkai u khat Christa jeng bou ahi. 11. Nalah uva alenpen chu najanleuva pang ding ahibouve. 12. Koi hile ama kichoisang chu kisuneo ding, chule koi hile akineosah a chu kichoisang ding ahi. 13. Ahinlah ohe, danthu sun le Pharisee miphalem ho nadau ahi. Ijeh inem itile nanghon miho masanga vangam nakhah un, nangho la nalut pouvin, chule lut dinga kigo ho ma la nalutsah pouvin ahi. 14. Vo danthu sun ho le Pharisee miphalem ho nadau ahi. Ijeh inem itile nanghon meithai hon nabah gamun kilepnan sot tahtah natao jiuve. Hijeh a chu nangho themmona chan chungnung dingu ahi. 15. Ohe, danthu sun le Pharisee miphalem ho nadau ahi. Ijeh inem itile mi khat Juda ho haosahna dingin twikhanglen le leiset chunga nache kimvel leuvin, chule koi hile najop jop chu nangho sanga ajah nea damun mi nahisah jiuvin ahi. 16. Ohe, lamhil mitcho ho nadau ahi. Ijeh inem itile nanghon koi hile houin pana kihahsel ima thu aumpoi. Koi hile houin a um sana pana kihahsel bou chu leiba ahi natiuve. 17. Vo lungthim bei mitcho ho, sana suthenga houin le sana chu hoijo achungnung jo ham? 18. Chule nanghon koi hile maicham pana kihahsel ima thu aumpoi. Maicham chunga um thilto pana kihahsel bou chu leiba ahi natiuve. Vo mitcho ho, thilto suthenga maicham le thilto chu hoijo achungnung jo ham? 20. Hijeh chun koi hile maicham pana kihahsel a chu maicham le achunga um thilto aboncha pana kihahsel a ahi. 21. Chule koi hile houin pana kihahsel a chun houin le achengpa chu agoma pana kihahsel ahi. 22. Chule koi hile van pana kihahsel a chun Pathen touna le achunga toupa agoma pana kihahsel ahi. 23. Ohe, danthu sun le Pharisee miphalem ho nadau ahi. Ijeh inem itile nanghon pudina le pathikhom, chule jira, hicheng chu soma khat natoh jiuvin, danthupeh lah a alupen thu adih a tan, mi lungset chule tahsan hicheng chu nalhadah un ahi. Ahin hiche ho hi naman uva hitiho jong chu nalhah lou dingu thu ahi. 24. Vo lamhil mitcha ho, nanghon thouvaisi nalhiuvin, sangongsao napumval ui. 25. Ohe, danthu sun le Pharisee mi phalhem ho nadau ahi. Ijeh inem itile nanghon khon le lheng apolam nasil ngemun, asunglam lah huhnama lah le kitimlouna adimset in ahi. 26. Vo Pharisee mitcho, khon le lheng chu asunglam sil ngim masa le chun apolang jong ngim ding bou ahi. 27. Ohe, danthu sun le Pharisee mi phalhem ho nadau ahi. Ijeh inem itile nangho lhan kiloi bang tobang nahiuve. Hitiho chu apolam hoilheh in akimun, asunglam lah mithi gu le imanen aboh jouse adimset in ahi. 28. Chutobang chun nangho jong napolam u mi mu dingin chonphatah nahiuve. Ahin nasunglam u vang phatlhem le chonphat lou adimset in ahi. 29. Ohe, danthu sun le Pharisee mi phalhem ho nadau ahi. Ijeh inem itile nanghon themgao bou lhan nasemun, chule michonpha ho lhan najemun ahi. 30. Chule kaputeu kapateu hinlaiya chu keiho uma hileveng, themgao ho thisan sona a chu kakithopi lou dingu ahi natiuve. 31. Chutichun nangho themgao ho thatte ho son nahiuve ti chu nanghon nakihettoh uva nakiseidoh u ahi. 32. Napute napateu thiltena dan chu bulhit pai ngal tauvin. 33. Vo gulte ho, gulse son ho, nangho hi damun talen a kona iti nahoi thei dingu ham? 34. Veuvin, keiman nahenguva themgao, miching, chonna danthu hil kahin sole. Amaho lah a chu abang nathauva, thingpela nakhetbeh uva, abang kikhopna ina najep uva, chule khotina nabolset dingu ahi. 35. Hichu michonpha Abel thisan kisoh a patna houin le maicham kikah a, Berekhia chapa Zekaria nathauva athisan kisoh geiya chu leiset chunga michonpha teho thisan kisoh themmona jouse aboncha nangho chunga achuh theina dinga ahi. 36. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, hicheng chu aboncha tulai mite chunga chu ding ahi. Jesun Jerusalem akacham. 37. Vo Jerusalem, Jerusalem, themgao ho that le ahenga kisolte ho songa seplih, ahpin anoute alhanoiya aopkhum banga, keiman jong nachate ijatvei opkhum dinga kagot hitam, ahin nangho nanom pouve. 38. Veuvin, na inu chu akamdel dinga nangu kidalhah peh nahitauve. 39. Ijeh inem itile kaseipeh nahiuve, Pakai mina hungpa chu anunnome, nati masangseuva tukala keima neimu lou dingu ahi, ati. Pathen in angailha ho jouse adingin phatthei eiboh peh tauhen.